zona siyavalwa. Yeah. Shado uyachitheka nesebe process ye divorce. Kuze iziphumo zabazibi ku divorce. Imali yini izawutyiwa ngamagqwetha. La me nomyeni, ame nawe azawuquntsula lapha. Na uphuma mhlawumbe no 25%. If uyayibona lo nto izawuchana wena ichane nomnombo wakho, ufuna la ndoda ibuye. Masiyibuyise because into banakho umzi unewubone sewuphela ngendlela akani iqonde. Ngoba abanye abantu bazobahlale kodwa nazi impilo beziphezulu kwebhedi. Indoda xa inxiba ibhatyi izana mhlawumbe enkonzweni okanye emngcwabeni, ibhatyi intsha xa ifaka izandla ebhokotweni nazi inatsike imbovane ehleli pha. Bangazinaka abantu ezo zinto. Yeah. Then ke xa ku divorce ngoku babe nemisindo bacaphelane but xa uyilanda lento wena uligqirha uboma iyaqala pha. Xa kukho imeko enjalo ndicela abantu before la process ye divorce baka bayidelay sawugqiba silungisa umthakathi lo simkhuphele ngaphandle endlini apha emzini akho sikhuphe yonke landa lampundulo uzawubona xa nijongana nomfazi wakho sozinibonana njengaqala. Zanihlamba nomthendo ubiza uSathana ngomthwa yellow. Sozufumaneka kwezindawo zithengisa amayeza eSouth Africa. Besendithethile into bayithongola somazabe kudelithwasile sendingamazwe endinyathela kuwo lawo. iMalawi passport yami ikhona apha emotweni ngamazwe endinyathela kuwo lawo. Ilizwe endizaya kulo ngoku endikufutshane bandiye kulo mhlawumbe within 3 months iGhana nandonyathela lapha. Ayikho kanye into ngumthi ubuqi ngoba nje abathakathi nabo besenza izinto nizibone seni actor impulsively. Wenza izinto ngomsindo endlini yakho umzi kanti uzawuphela okanye wenza izinto ngenxa yamabhabhathane lonwabo ongalazi balenzwa yintoni. Ufike nje indoda eofisini umfazi wakhe ephangele yambamba egxalabeni kanti imbamba ngomthi ekuthiwa sisiwisa. Uyawuthobela yona isiwisa senzelwa loo nto xa ufuna ukuthatha umfazi womntu. Mna ke mntu uhlolayo ndifika ndiyijonge ezindabeni ngoba sebedivorce naxesha le divorce intsusa nonobangela. Then apha esona sikhohlakala lapha siyila ndoda ifake isiwisa kuba ifuna uthatha umfazi womntu because lo mfazi uyalakha elakhaya. Kodwa bakwamthatha la mfazi waphuma kwefamilini yakhe uzawa because ngoba betshadile nje bebehlanganiswa abantu abahlwele ngamadlozi besebenzisana amadlozi wakhe nawakhe lo mfazi. Bakhe yaqhawulwa laa nto. Then iyakhola intsikelelo ziyathathwa beziphezulu kwala mfazi. Apha yakhona akazophumelela. So ufuna kulungiswe le nto ngoba xa bedivorce uzawulimala nenzala le yabo. So into uthangana ukhona for into ezinjalo ukucounter actor ubuqi obusetyenzisweyo for uchitha imizi ephuhlayo nephumelelayo. Yeah. Enye into ayenzayo kuthangana hayo ndiyibetha ndiphume phambili mhlakazi into yabantwana abane-identity crisis. Tata utshatile bharomana umfazi komnye umntu, umama utshatile afumana umfazi komnye umntu, umntana wentombi, abantwana be-rape, abantwana be-divorce. Andipheleli kwento mna zoba umntana wentombi ngoba kulonini ayincedisi loo nto. Bakusulekile umama kulota basulekile usheke nabo. Kukho umona esifemelini kuyakhompyutha. Kuya ngokuthi ungubani unantoni uzawuxatyiswa kuya ngokuthi uzalwa ngubani apha efemelini. Umama akho ngunathi uzawunothi apha. Ithi ngenye ixesha lo mntu unengqondo ukrelekrele and ngoyena mntu bezavusa ikhaya apha but atreatwe kakubi ancame commit suicide okanye azincamele etywaleni okanye kwi-drugs. Uthangana obakho ubugqirha buzolungisa laa nto kuqala. Simnike peace laa nto sogqiba simnike simfake imithi abe namandla okwazi ukudila nabantu aba basenyameni. Naxa bemfaka izandla kufaka izandla into abantu bathi bezalana nawe kodwa bangene isixeko bayofuna amayeza emagqirheni. Kubi ngathi wena uyi-threat apha efemelini nguwo obhadlileyo nguwo ovusa ikhaya nguwo wenza izinto zibonakale nguwo okwazi uorganize ngongumntana entombi but ke ibakhathaza abanye oomalume noodade babo abangcweleyo. Excludwe ucalulwe unga-includwe xa kuthathwa izigqibo bakho umsebenzi ngokwendoda nomfazi utshadile. Xa into abayifunayo kuwe into abathi ukhupha imali xa kuthenga inkomo xa iyothengwa awubikho awunalizwi. Then uyawuphinda ubone xa kufuneka kwenziwa omnye umcimbi ngenye ixesha kuthiwa hamba bohlala phaya neentanga zabo utshadile befamile lapha endlini enkulu xa kubanjwe ibhungu uxoxa pha but ke ngoku bafuna just amandla bafuna ukusebenzisa. But ke ngoku bakubiza mtshana bamani bayakukhumbuza ngalo hlobo awungalapha nezinye ke indlela abakubiza ngazo. Uthangana leyo icase ibeka ecaleni ndibetha ndivuthulula ndikhala noma kuthiwa ixhanti bayakusokolisa ngalo umkhonto babaleka nawo abafuni uzohlaba ibhoko yakho. Andinithi nokunandibanithi noba nida canza kunyaka umuntu endimnida ke ngumuntu othi willing umntana kaDavid ngizammela umntana kabanibani umntana omntakwethu nobuzelwe njani ngizammela hayi ke ndiyasebenzisana nawo bani. Nanku umntana ke ngoku ungena ekhapha uvula ikhabhathi unyana wakho igraduate owayenza first year
ngokubuya esikolweni phofu ubizwe bazothatha lo mntwana xa kulapha esikolweni apha endlini thatha itapile thatha amapere owavumbela emveni kwendlu pha egadini aphinda awatyale lamapere kodwa bethona batyile lavuthwe uyawalima umili uyaqhaqa ugala apha phantsi komntana one-2 years 3 years aziqabe ebusweni uyalwa kuyise yabetha kuyise yabetha kumama abanibiza amapolisa yabetha namapolisa uyathatha isitshixo semoto ahamba akazazi noba uyaphi yasela uyancila imali yenza uyadlakaza nje zonke into zino apha endlini uyamosha uThangani uyakwazi umnyanga ke lo mntana andipheleli kwabazi izidodwa nithi nihle lapha nanko uyotshisa ibhedi komnye umzi okanye apha ekhaya vela light iphepha apha endlini alayite kutshindlu suthatha lo mntwana umsepha uThangani uza kulungiselela ndiza kumskena zamxilonga ndimlungise ilapho ke ba andiyani ubunawo nombuzo. Ingaba uThangani ke ufumaneka phi ngoba sesokohlukana pha ngecala emveni kwentsimbi yokuqala 28 after 1 o'clock. Ndihlala Somerset East kwakhona bendisendizicacisile kodwa ndihlala Somerset East. I-cell number yam ngu-065 9076 505. Phaya awufiki kuba bendilapha eredio ndifika uThangani bendikuve uthetha ngale nale ufika uthi camagu uThangani ndicela undihlole yonke yami into funa sihlole because xa ndithi kuwe ndibalisele ingxaki zakho uzandikhethela andizandiqhatha uzawuthetha ezi ufuna ndizive uziyeke ezinye omnye athi masifokase kwelinyawo Thangani libuhlungu uqala ezantsi ubhontsi yoma apha esinqeni andifuna ibhotile xa utshekisha no man lo muntu zininzi izinto ezenzekileyo before kube nje xa umxele zazinto azivumba ezinjalo nabantu bakwabamamele nabo then bangqini bayasiyazazi abantu sithetha Thangani mna ndidile nensuzo azodila namlenze nomxela ngaqaqamba ngabalesi ndifuna izanto bezenzeka before umlenze ube nje yonke into xa yenzekile sikhona isizathu nonobangela ndifuna unobangela ndathwasela unobangela. Nkosi kakhulu Thangani siphinde sidibana kwakhona kwixesha elizayo. Cama ke bawo nami ndiyabulela kwiMdantsane FM abaphulaphuli bakho babe nebusuku namathungo amnandi ndimkele. Nkosi kakhulu igama lami ndingubule